Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Lub sij hawm ntawm no kuv yuav coj peb los saib ib lub qhov chaw ntawm no. Kuv los kuj tsis paub dab tsi tab sis peb ib tsoom kwv tij, ib tsoom tej txiv yig txiv ntxawm sawv daws tuaj txog ntawm tej no, sawv daws yeej pom tau tias qhov chaw no yeej muaj ib lub qhov chaw zoo heev. Uas kuv yuav coj peb los saib na, peb cov Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, nej paub li cas los ib tug qhia rau ib tug, kom peb txoj kev ua neej peb thiaj li muaj qhov uas tseeb thiab qhov meej coj los txhim kho peb lub neej na. Ces tsis hais tsis ntau ces kuv yuav coj peb los saib lub qhov chaw no. Saib na, qhov no yog lub roob laug pem no los na, lub roob laug pem no los, los pem no los txog ntawm no ces cia li sau los ua ib lub tiaj ntawm no na, lub tiaj no kuj dav kawg na, dav dua puag taus lawm, ntawm no muaj ib tsob ntoo, cia li nyob kiag hauv plawv plawv lub tiaj no ntag no, tsob ntoo no na. Tsob ntoo no mas nws kuj yog nyob tau ib lub zoov chaw kawg nkaus lawm na. Kuv hais li ntawd, ces nej saib lub chaw laug pem no los, lub roob na, lub roob laug pem no los, los pem no los, ces sab no no, sab no yog sab laug, sab laug kws yog zaj ntsuab sab na. Zaj ntsuab sab nws laug no rau nrad lawm na. Ho tim hauv ntej kws lub chaw yog tim no, tim no nws muaj cov roob kws nyob tim hauv ntej na. Cov roob tim hauv ntej no, lub roob puag tim ub na, lub roob puag tim kws ntse ntse tid no, lub roob ntawd yog ib lub roob siab tshaj plaws na. Lub roob no nyob rau tus nrim nrim ciam av Nyab Laj teb thiab Nplog teb, thiab nyob rau lub xeev Xeem Las teb chaws Nyab Laj na. Lub roob no peb Hmoob pheej hu roob Txiv Nyuj, nws yog lub roob kws siab tshaj plaws. Saum roob ntawd muaj tej paj zoo nkauj, lub 3 hlis 4 hlis ntawd mas yog ib lub roob paj xwb, txhua nrho muaj paj tag nrho na. Tej tub ntxhais hluas tsis hais nyob rau teb chaws twg, sawv daws yeej tuaj ua si saum roob ntawd coob tshaj plaws na. Saum ntawd mas nej mus txog saud mas ib roob liab vog kws cuag li tom kiab tom khw li na. Yog lub sij hawm kws muaj paj zoo nkauj ntawd na. Ces tsis tham qhov ntawd lawm, peb tham txog tej toj roob hauv pes no, ces cov roob nram hauv ntej yog peb lub no na. Peb lub roob hauv ntej yog peb lub no. Lub roob puag tim ub ces yog roob Txiv Nyuj na. Nej saib na, ho sab no ces yog sab xis na, sab xis cov roob nws puag zoo heev no thiab. Nej saib, kuv coj nej mus saib na. Sab xis cov roob nws puag zoo no na. Puag no, nej saib, puag zoo no na, sab xis uas peb ib txwm tham tham ces yog sab uas tsov dawb sab na. Lub chaw nws los, lub roob nws laug pem no los na. Lub roob laug pem no los na, ces sab xis cov roob nws puag zoo li no na. Puag li no puag zoo heev li, tsis muaj ib qho kws yuav tshwm los yog tias yuav khoob li na. Nej saib na, ces puag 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 mus no rau puag nrad, puag mus txog ntua tim sab laug xwb na. Ces lub chaw roob tim hauv ntej uas nyob puag tim ko, nws yog ib lub roob siab kawg, ho lub roob nram, yam lawv pheej hais tias lub roob tawv tuam nram hauv ntej, yog lub roob nram sab tim ko na, nws zoo heev na. Kuv los kuj tsis paub thiab tab sis peb sawv daws ho los saib qhov chaw no. Ok, nej pom tau tias tshuav qhov twg los nej ho sib cog qhia sib cog tham seb ntawm no puas yog ib lub qhov chaw zoo tiag tiag thiab. Peb los saib no na. Ho yog hais tias tseem tshuav ntau qhov ntxiv yog peb yuav tsum saib kom txhij kom txhua kom meej mas peb yuav tsum tau saib na. Tim no yog twb yog tim uas hnub poob lawm, ho hnub tuaj mas yog tuaj rau tim no tuaj na. Hnub tuaj mas tuaj sab xis mus poob rau uas yuav los mus rau nraub qaum roob lawm na. No lub chaw no zoo no na. Ces kuv coj peb los saib me ntsis zoo li no xwb. Peb sawv daws Tus twg paub li cas los sib cog qhia comment rau nram qab rau peb sawv daws yuav ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws tau paub na. Ces kuv coj peb los saib me me li no. Yog tias lwm niaj lwm zaub mus txog rau tej lub chaw tias zoo thiab no ces kuv mam li rov qab thaij dua rau peb sawv daws tau saib tau xam seb tej chaw tias yuav li cas li cas thiaj zoo na yom. Ces tsuas yog thaij me me li no ua kev kawm rau peb sawv daws tau saib tau sib cog tham sib cog qhia ua ke, sib cog kawm ua ke xwb. Tus twg paub li cas los ib leeg qhia rau ib leeg na yom. Ces coj peb los saib me me no xwb, muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.